Nabuh sanggar di Ubud, jumah né, jumah né. Jumah né, jumah né. Jumah. Kipik, kipik, kipijer, ijer, genter, pater, sinater, memuter, kena inger-inger, kaplinger. Jak, jak, gure, jak, kangocak, kocak, segara kocak, kepecak, ikatak, ketaktak, keteplak. Pang cara wayang wong. Hiburan deh sing misi betén ngaé-ngaé ci. Tuh penganggoné, Ratu, penganggon. Iya. Semua kamera udah siap-siap, silakan. Kalau mau buat dokumentasi, silakan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Ya, kalau udah jadi besok dicetak ya, pakai baliho dipasang di kebun binatang. Bongkai, ini adik yang cowok di depan kok udah pada ketawa, udah pada kenal ya? Ci, ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsia, cara beruang buat sini. Cara Bernard Bell. Ah, awak dong ayah, kiri payan di ngomong, naké ngomong, lek atiné dijengat, kejengit. Ada mik luung, anggo miké bungut sih. Pekan. Tuh. Pekan. Yang ngomong tuh cek-cek sekenan, naké sekenan. Ada bilang, "Pekan, pekan." Aduh. Mau, aduh, mabadik. Mabadik. Aduh, mabadik. Kéné, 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 kéné. Oh, kema. Adi madan cini, bang cini. Coba, coba hidup apa sing, coba malu. Oi. Kan ini. Oh, boleh ramé. Nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Adi nggih. Ai nggih, Ida dané. Ai nggih. Ida dané. Ai nggih, Ida dané. Ai nggih. Ida dané. Nggih. Ada nggih, nggih. Ai nggih, Ida dané. Ai nggih, Ida dané. Sareng sami. Nggih. Ngerti ci, jak ngomong munyin cai tu, udah mesti ngerti. Nggih. Ai nggih. Ai nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Sareng sami. Punapi gatra. Nggih. Aduh, sakit nah saya ngajar ci. Ai nggih, Ida dané sareng sami punapi gatra. Ai nggih. Ida dané. Sareng sami punapi gatra. Punapi gatra. Punapi gatra. Suksma puput. Woi. Adi puput. Punapi gatra suksma. Lanjutkan. Boleh, boleh. Lanjutkan, oke. Lanjutkan. Hai kamu Kebo Mercuet. Kenapa kamu baru datang, Kebo Mercuet? Aku bukan kebo macuet. Aku adalah Damarulan. Damarulan? Betul. Hai kamu Damarulan, di mana kamu ajak Nyi Cemplon, Damarulan? Tanyakan pada Patih Legender. Bungut sih. Lagi ngantem ya. Oh, Warnanya, warnanya. Woi, belum. Pidan kira-kira, nah, kira, nah, warnanya. Kira-kira lahirnya karena kikir. Lahirnya dan anu sing ada open. Emang itu kan muda. Kan. Ya, pasti kan seming-seming biasanya gitu. Sing lekad muda, sing ada ngopen, open. Ngopen. Sing open. Men. Uno no dipunapi gitu. Oh, sing ngenah, sing ngenah ya, berarti kan peteng. Semangat. Ayo, nggih, suksma para semeton Ida dané titiang sareng sami. Suksma ampun 1,5 tahun, ten ngigel limang 2 tahun. Yén sing ada karya di Pura Dalem gitu, mangkin wénten Calonarang dan kayak saput kanti menyalatik breng-breng gini. Ngidang ganti. Ganti nah. Suksma banget puniki napi ja wénten karya riki ring angkling, gitgit, enjung, napi malih puniki semeton dué lung siakan ubud sareng sami. Ayo. Nggih, jaga hubungi tiang www.topok.com.sugih.ngaligaé. Nggih. Di ngalihé. Di ngalihé gratis. Di mulihé. Nah, biasanya ja bayah tiang pragina polos. Oh, yén ada. Yén ada tunas. Yén sing ada. Tagihan ibuné. Nagih ada itu. Mana pun yang kopi mana. Jadi kan di git-git ngayah. Pak git-git. Oh, kuda, kuda. Nih. Di angkling Pura Dalem Angkling dah jalan. Oh. Git. Oh, kuda ono deh. Ah, dini lek ati. Hanya di lagi nyen anak jak pemainnya mana tuh nyen. Gong Aji angkling dulu main drama dan drama. Udah. Oh. Lek ati nih. Lo ke sisa-sisa drama nih. Di lek ati. Lek ati. Digigit lek ati nih. Benar. Yén lénan kin digigit anggap dibangun lemah. Gitu. Apa biasa 1,5, 1 juta itu per orang. Per orang. Per orang. Lénan kin ini. Ah. Di luar 1,5. 1,5. 1 juta. Oh. Per orang. Benar. Yén dini. Ah, lek ati bedik, Mas. Oh, kuda. 2 juta per orang. Wah. Gedénan tuh. Anak mau pinunas ya gedé, yang penting yang penting nunas, aduh, sing dadi, oh. Wah, iraga pragina Bali dadi seniman, dadi pragina sing dadi ngurusang pipis. Begitu. Iraga di Bali nang ngiringang Sang Hyang Taksu. Sing dadi ngorang pipis, banten tunas. Banten. Banten. Waduh, Ji, banten. Banten. Bu enten. Banten. Bu inget. Bu inget. Inget ngaé banten, inget magama Hindu, inget Widi. Inget ngaé hiburan ngalih bondrés. Apa banten tuh? Banten tuh pejati daksina. Pejati daksina. Pejati dalu bungkul beberek. Nyoh bungkul bengu, misi baas sakempel maong. Wis bolong duang kepeng sama barak. Adi unyu jelek-jelek. Buat 3 bulan matanding tuh. Ragan monto. Sing di dor itu misi amplop, misi sesari. Sesari. Sesedikitnya 100.000. Sedikitnya? 100.000. Sesari. Sesari. Yén sing man sesari. Kangwang. Apa nyebut ciri? Paling paku. Sayur, sayur hijau. Sayur. Wah, di Bangli jet matik, Honda, Honda tanpa gigi jet matik mangulu. Nah, ya, ini sih ada gitu, sih ada gitu. Dadong cai mau takon. Bobok, apa kan? Jukut Mio. Jukut Mio. Yang penting Mio. Apa jukut Mio? Nah, ini gitu. Di Gianyar kan jukut Mio, yang di Bangli jukut Mio. Berarti Mio jukut. Amat, oh, jukut nama Mio. Itu Mio. Gitu. Jangan kaja kalau aja betul. Nah, di kaja A. Makejang A. A, makejang. Coba. Meja. Meja. A. A. Kemeja. Kemeja. A. A. Baju. Baja. A. A. Sepatu. Sepata. A. Pipi. Pipa. A. Ini ada sekong gaung, sekong kang. Tapi jangan takon kecil. Iya. Di Songan musim kéngkén jadi. Oh, jani cuma kaja di Bintang Danu. Ah. Di Songan. Di Songan. Aduh, musim hujan, Bah. Tapi musim hujan maksud cang keadaannya di Songan. Keadaan cuma kaja aman-aman saja. Itu bicaranya 99. Apa tuh? Apa 99? Sia-sia. Sio-sio. Masih ada sio-sio kan sia-sia. Saya maksud hasil pertanian di Songan. Oh, cuma kaja. Ah. Di Songan. Ah. Kul ada, bawang ada, suna ada, jair ada, tipa, tikala, karajuang, apa dialih mana dilakukan, kuranang, lempang timpal, bah. Itu kalau di Songan, A. A. Beda jauh dengan di Jawa. Di Jawa, O artinya. Arjuna. Arjuna, Jawa. O, O. Bima Sena. Bima Sena, Jawa. O, O, O. Werkudara. Werkudara. O. O. Gatut Kaca. Gatut Kaca. O. Jawa. Menyanyi. Menyonyo. Hei, menyanyi. Ada menyonyo. Ci ngéng-ngéng, Ci. Nyak ada di yo, Ci menyanyi orang, Ci. Gatut Kaca, Gatut Kaca. Ci menyanyi kan menyonyo. Ngéng-ngéng. Pok, Pok. Gani, Pak, dan Ci ulang cang. Bos mana waktu ni? Bos ni, nak pangimang medal. Siap-siap di Betara sampun nang. Waduh, perintah. Oh. Masih lek di rumah sablon, di kan masih bosan. Kamu berangkat, lu bangun, Bapak bayar tujuh orang. Mana lagi, lagi? Oh, ini, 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 terus, terus, terus. Nah, bisa, bisa, bisa. Wah, ini sesuunan saya nih. Oh, tadi tabaknya? Sesuunan di Tegal, sesuunan di jalan-jalan ini, Bang. Oke, ampun. Ini. Nggih. Kalau niki dumun bénjang balik nggih. Tadi bénjang balik jadi. Oh, tadi. Aduh, ini dini. Di gigit. Cang bayar situ, ini tunggu sing kawan cang bayar. Apa sih takut sih? Sing, apa judulnya? Nah, sisi waktu lawan. Kok mara nengok ke dini ci nawang judul apa sih? Di satu nih kata. Di satu nih. Oh, iya, diri dia nih. Gusti Patih, Gusti Patih. Oh, Gusti Patih. Oh, Gusti Patih. Asal benak Gusti Patih, pasti tuh ngiring aja. Ragu sing mungkin ngiring anu. Apa jadi kamu? Ya, sama takon. Eh, sakit gede sih. Apa nih? Penyakit uur irang itu. Kebo, kebo. Ah, Gusti Patih. Kebo. Irang. Di Lemah Tulis. Di Lemah Tulis. Mara jangan dapat mara ke dini lah. Pang sing ulian ci, ulian secar. Nah. Dadi kasép pamargin tangkil nganggar dani Gusti Patih. Jadi nangkil. Nangkil. Oh, tuh. Harus misi berjalan. Jalan berjalan. Oh, nah, ragu di pondok jadi ke Karang Patihan. Masa gini pada si drama satu kali uluk-uluk tuh. Nah, bicara dini kan, bodi alasé bicara dini. Satu, satu gitu. Oh iya, Ratu Gusti Patih terus-terus medal palungguh dia parakan palungguh karo. Pas cepet. Kopingnya lewat ya. Nasar, Pak, lewat, ada yang bikin, ada yang ada. Oh, inggih. Orot. Lambat tuh. Di mana sih karuan? Lurus, Pak, pecah di jalan. Standar, standar. Oh, itu orot, Gusti Patih. Pulang mangap iriki ring Lemah Tulis. Terus, terus. Ada penasaran zaman video. Iya. Medal malu, medal palungguh cukur ini. Terus. Dia, dia. Adi kuping ci ungkat. Lewat, lewat. Malah tabrak motor. Terus, aduh. Sang Hyang Dewangkara. Ari sampun sumurup Sang Hyang Baskara Dipati, Sang Hyang Surya. Ya, winursita yata. Woi, tuas pun sira. Kalian kapawilang yata tanan lén. Ini latihan kapawilang bakal kayu doang. Dia, dia. Ya. Dia, dia leperi suluk nia Sang Hyang Dewangkara suwila dia temeluan pening surning mega. Di subuhane cekrep sirep sedaging jagat. Anggan dadi pacang. Yan, yan, mawas, mawas, ya, dari kelamaan ini. Itu ya, nak para wicaksana, kenal setata, sayang. Awas, awas. Ya. Gantian katun celakan kutopok. Iya, aduh, pas ini anggan-anggane topok, Ci. mangkin. Inggih, Ratu. Uli tuas pun sira. Kaliana kapawirantanan liané. Inggih, wénten pacang sané kayunan, Ratu. Uli usaken wilas lawan sira celaka makruh. Ri sampun polih ngiring titiang ajuna rasa iriki ring Siman, Ratu. Bina yata kandeng adnyanané ulun mangkin. Dados matiosan kayun. Abdi sané kawinan, Ratu. Wana wang wandi pramata yata angambi-ambi, angambi-ambi yata rituas ri sapaturun sira nyusu mama. Wah, ternyata ada nak teka wani nyamat-nyamatang. Tersinggung ya, tersinggung. Hei! Dah, kecukin. Apa, apa, apa? Apa? Ya, apa, apa, apa? Cara packing buat sini. Dan, dan, di rumahnya galak. Menawa tan sida jenek aturu kita mangkana. Tan sing ngidang pula sukudang jani. Menawa kita wus maweruha, mirip Nyai suba nawang. Jiwa pramanan. Mapan agung yatu kandosané. Mapan gedé dosané sumamang. Ané, ané. Wenang po sira mangké katiwakaken katinikan tanda. Patut sané katiwakin ané mana tanda. Agung yatu kandosané. Gedé. Tanda pati yatu karana. Yang begede melihné patut mati ukudané. Iya, iya, teki pinaka macan gading marah wontening lemah tulis. Wipalaya Amara Jaya pusira mangki. Mapan kadi agadane Gusti Patih. Aku macan gading lemah tulis lakar ngematian. Saja. Mumpun. Dos ning patih sang patih. Dos ning patih sang patih. Iya juring tapak nacan munur iya iki. Ya ampun datang merpati. Sing perlu lakar begirik. Saja. Sabda Pandita Ratu Dina Arteka. Nah, sadi pernikahan Ida Pandita Ratu kegelaran dane. Asing titah sira Brahmana wenang satinut yayu teki sira Pati. Yang semua ada perintah, ada hukum lagi, icen ilih Ida Sang Pandita. Asli. Dah. Inggih. Lah, segera, segera. Terus, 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 terus. Seorang pejalan. Ayo nunaning pariatu, ayo nunaning pariatu. Waduh. Aduh, jamilan pemargi dulu. Ya. Ya. Yontor lumampah ulun mangki. Ajahan pamargin dané. Sot luwir nian jukung ngamabah layar ya turi kanan. Yan sat waluya. Cara jukung memang abar layar, aduh. Wah, sing kontal mawang sing kesengok tikel. Kadi rasa sané kénja sengok sandar jak pah benyah tuh. Pah keprapal, puh keprapal, asing kateres jatuh dening pawan gati. Ya kadi rasa jak ané pampar buka sami. Mengo pengroro ya tuh naga sapisané. Oh, bina megipokan ampun nagalang api cepok berpanggih iriki. Nak mau dulu sakti masih apa? Becik, becik, ampun. Aduh, aduh. Manawa wus pajak sini. Mirip sing kal. Kenapa gitu? Gantian boleh katanya Yusuf. Bisa bangun, Min. Wana duraka wani manjing malikanang kéné. Wah, ternyata ada maling bani mai nincap rumah waktu. Uli sampun yang sira tumamang mawasa-wasa. Di subuhané tolih-tolih di sumabang. Oleh piatu maka merga raja, merga gading, ikanang jagat lemah tulis. Iya, ternyata macan gading lemah tulis itu tuh, Mas. Dong yayatiki kasinengah kasinatrianing merga raja, malikanang lemah tulis. Kedong ni sinatria macan gading lemah tulis sih. Beranian kita manjing ri kalan wengi, anyuduk dadanku ri kalan ngaturu. Di peteng iki teka mai, ibu wake pules yang nebak tangkah wake. Rini kita mulih akan ajak-ajak. Siapa wake duan tu? Hei! Nyin, memang ajak-ajakan, nyin gurun cai ni. Mas. Apa, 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 apa? Dudu yayo teke sirang patih mangkana. Yang orang dudu angan-angan Gusti Patih gitu. Mapan wanio haning tengah keng lakri, prapta mengkene anuak kita di kalanian kita dulu. Aduh, tekaning petengahing lemeng nebak kuku dangine di kalaning pules. Kita. Yan kita kang hadiang punapa? Mayan nyigengken. Ing ulun anuak kita di kalanian dulu tengah keng lakri. Yayan kita amanung dadi nikanang lare, pinaka sedana, pinaka kaul, pinaka teka pun sira, yang nini Bhagawati, yayan samangkana menawa tanista juga kang paripolaka. Yeay, hah? Semangat. Yeay. Men patuh kudang ini nu maling anak cilik anggota, anggota kengken artine to berpikir nagih. Hah? Siap, Bu. Cara satuan ya Ibu Ayu. Ibu Ayu. Nyén sing nawang. Ririh ya Ibu Ayu. Lengah bungut ya. Saling ngerangap. Saling ngerangap. Matane barah. Oh. Weh, yati tu. Kewala. Kewala. Ngoyong lantas ditukar-tukar. Batas nadah ya ikata. Nyén ngraosang ririh buaya, ampid asiu, ampid ajuta idang ada kata. Nyén ngraosang buaya ririh. Lek atine dadi buaya tu. Bang sepalan. Abang teh pocol. Ada lantas singa mentas di sini. Singa mentas tadah. Ya diapin angkut idang nadah ya singa kewala utama. Nadah kata ajuta idang nadah kata. Nyén ngraosang buaya. Lek atine, lek atine tu. Patuh lantas ada pejalan dia. Cuma ada. Ya, ya. Kesuang kawisésan. Ada rikalaning waya turning wang matuh kepati. Sama-sama. Luir samudra piru kawisayata. Ya iya teki Gunung Mahameru pinaka pagaryan. Ya nyi dadi masih dane Gunung Mahameru. Wan mundur setapak, nyekek-nyekek sumama. Wan muni dening mati, pantes ning jiwa pun. Sing lakar mundur, sing wedi ken mati, sing takut mati. Manggano juga sila mati. Patuh masih dane yang digandani di mati. Yang lawan. Ya, ya, ya. Are you ready? Ready. Dari situ. Aduh. Ini baru. Saya sih. Apa satu kesiap-kesiap? Sama-sama takut ternyata ini. Wali serang. Yuk. Aduh.